Huriani debata na ini haulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Hami saluhut parhalado. Pasahat totabe ma tusude hamu ruas ni huria. Selamat atpema dihita saluhutna. Selamat Advent. Dungoma hamu laho manomu haroroni Kristus. Saya dehon hamu ma debata puji hamu ma guarna. Hodo ale Jehovah dihalumuk korohakku. Ale debataku marhaposan tu hodo. Diari sadarion tamahi tamadok mauliate tu Tuhan Yesus Kristus Raja ni huria. Nama ngalehon pertikiat dihita marningot ari aits di sadok portibion boho di tanggal 1 Desember. Molota patupa perningotanon asatu takas do dihita maboto jorbut ni aits naro marhite penyebaran virus HIV. Jalalau sadarion bohoma pantikarya hepata laguboti ni huriatta 100 tahun pinajongjong ni Tuan Robert Ristig. Misionaris naro sia Jerman. Tuk takas do di lehor rohana makobasi akan nagale tarlumobi na di Favel. Ale Tuhan parasiro hana sumurung. Seigo hami marhite-hite todim. Jala patogu rohanami mamoloi parsuruanmu. Asa borhak hami membuat sondang ni pakirimon. Tongon di minggu Advenon. Ajari kami makaluluton olong miroha. Asarade kami masih rupon songon dalam ni pai mahon haroro. Di parmenggota sadarion tabuam ma ditangyakta imana sida nama naon sahit HIV AIDS suang songoni nang akan dongatan na dihobasi di pantikarya hepata rabdot akan naulo mangaliw dirina marhobas laho mangurupi na marsahiti marulupolop jara maras ni roha mahita sadarion maroto hani manopo jorona beta tasob bamaibana maredde mahita bukwede nomor 510 ayat 1.
marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to diperbadia, natu mapalangit, dohot tanoon. Amen. Bahwa hamu matu borusion, idama nungaro hatomi, idama ihutuibana do upa silehononna, jala pamalosonna di jolona, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo nasohatu dosan, natu mopalangit dohotano, hinorhon niasini rohamdo ubahen sahat tu tahun huria naik baruon, lehon matu huriam todim nabadiai dohot hamaloon, siakko asalam rarat jalagadda harajonmu di tonga-tonga ni hamion, sai lehon mahiras ni rohatun naposom makatahon hatam, asalam denggan huriam marhitesiani, pargugui mahami mangului ho di bagasan haporsiaon natotong, asamanan hami sahat ro di ujungna marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Tabuji matu hatta maredde buku de nomor 355 ayat sara dohot 2. Tangihon hamuma patit ni debata di minggu sedarion, imana tersurat di Matius 24 ayat 42. Ope dungoma hamu, aidang diboto hamu ari haroroni tuhamuna, ima sahatna, atau rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangolau na humbar tepatikmi. Amin. Marede ita sia buku de nomor 136 ayat 6.
refleksi peringatan Hari AIDS Saportibi. Setiap tahunnya pada tanggal 1 Desember, dunia memperingati Hari AIDS sedunia. Orang-orang di seluruh dunia bersatu untuk menunjukkan dukungan terhadap orang yang hidup dengan HIV dan mengenang mereka yang meninggal karena penyakit terkait AIDS. Setiap Hari AIDS sedunia berfokus pada tema tertentu, dan tahun ini mengangkat tema solidaritas global, tanggung jawab bersama. Semua pihak bersama masyarakat diharapkan berperan aktif dalam mengakhiri epidemik HIV. Tema ini sejalan dengan semakin banyaknya tantangan yang harus dihadapi oleh Hari AIDS sedunia di seluruh dunia. Didirikan pada tahun 1988, Hari AIDS sedunia adalah hari internasional pertama untuk kesehatan global. Setiap tahun, badan-badan PBB, pemerintah, dan masyarakat sipil bergabung bersama. Pemerintah kita sendiri menargetkan Indonesia bersih dari epidemi AIDS pada 2030 nanti. Di tahun 2023, kasus Human Immunodeficiency Virus atau HIV di Indonesia meningkat. Juru bicara Kementerian Kesehatan Dr. Muhammad Syahril menyebut penularan kasus didominasi oleh ibu rumah tangga. Berdasarkan data Kementerian Kesehatan, jumlah ibu rumah tangga yang terinfeksi HIV mencapai 35%. Jadi penularan HIV melalui jalur ibu ke anak menyumbang sebesar 20-45% dari total kasus. Dan saat ini kasus HIV pada anak usia 1-14 tahun mencapai 14.150 kasus. Angka itu setiap tahunnya bertambah sekitar 700-1.000 anak dengan HIV. Penularan HIV masih akan terus terjadi, sebab dari 526.841 orang dengan HIV, baru sekitar 429.219 orang yang sudah terdeteksi atau mengetahui status HIV dirinya. Artinya, masih ada 100.000 orang dengan HIV yang belum terdeteksi dan berpotensi menularkan HIV ke masyarakat. Jadi penyebab penularan adalah karena rendahnya pengetahuan tentang pencegahan dan memiliki pasangan dengan perilaku seks berisiko. HKBP telah menjadi salah satu ujung tombak upaya penanggulangan HIV dan AIDS. Sejak tahun 2003 sampai 2023, ODHA mendampingi Komite AIDS HKBP berjumlah 1.137 orang, laki-laki 833 dan perempuan 304 orang. Berbagai kegiatan dalam bentuk penyuluhan, pelatihan, pendampingan, penguatan dan pemberdayaan telah dilakukan sampai ke pelosok desa. Komite AIDS juga menyediakan rumah singgah bagi ODHA atau orang dengan HIV AIDS yang tidak diterima oleh keluarga dan masyarakat, juga sebuah shelter anak dengan HIV AIDS, House of Love. Semua upaya ini tidaklah cukup untuk menanggulangi merebaknya HIV dan AIDS tanpa dukungan seluruh jemaat HKBP, baik di dalam negeri maupun di luar negeri. Dukungan semua distrik melalui pembentukan AIDS Ministry di masing-masing distrik HKBP adalah termasuk upaya efektif dan strategis dalam pencegahan penanggulangan dampak HIV AIDS. Oleh karena itu, di momen peringatan Hari AIDS Sedunia 2023 yang dilaksanakan setiap tanggal 1 Desember, diharapkan agar seluruh jemaat dapat melaksanakan janji untuk ikut dalam pencegahan HIV mulai dari diri sendiri, keluarga, jemaat, bahkan masyarakat. Setiap jemaat dapat menjadi sumber informasi yang benar mengenai HIV dan AIDS, bahkan memiliki sikap penerimaan terhadap ODHA di lingkungan di mana dia tinggal, tidak menekan stigma dan diskriminasi kepada ODA sebab mereka adalah sesama kita. Dengan demikian, mari kita bergandengan tangan meningkatkan kualitas pelayanan, pencegahan dan penanggulangan HIV dan AIDS.
ubege hami do ambuk nasida, uhilala hami do subena hacit, nai jauh nasida. Di jauh Tuhan ido hita mabuan sodang hati uron, asa mangulu pakrimon di akadongan na mangadopi haporsuhon alani sahit na songgop tu pamatangna. Tedeho buket de nomor 716 ayat dulu. Advent imati kilaho makirim. Marlas ni roha do hita di haroroni si palua hita sian ragam ni nama bahin hita manaon na hacit di Portibion. Radema hita mabuan barita naulitu sadok Portibion, songo Tuhan Yesus nararela ho makokop saluhut jolma manusia. Marsanga ma Tuhani. Marede hita bukede nomor 162 ayat 123. Terima hita jongjong. Tatopoti ma dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pergogo na sohatu dosan parasiroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Hami halak perdosa na dangolon, rotu joloni habang sahabadiaomi manopoti jala mangagukod dosa nami. Macay jojot warsahi hami ho marhiti pikiran dohot hata dohot pabayanan nami. Narawai dang huaolongi hami ho sian nasa rohanami dohot nasa tetenami dohot nasa atau dinami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang docot diri nami hubaik kami
Di bahini tamado rimasanmu jalo humammu hami tuha matean saliling nileleng nai. Alai nama porus mahamin wang tu asini roham nagodangi mangido sian nasa rohanami hasesan ni dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubao rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham si pangoluhami dohot alani guarmu nabadiai. Ali Tuhan saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin. Tabegema baga-baga taringot tuhasan ni dosa. Molotung adong manang ise namar dosa, adong do pangodiata diamai ima Tuhan Yesus Kristus sitigor rohai. Jalaibana do perdenganan taringot tu dosata, alai inda da holan taringot tu dosata, do taringot tu dosa ni salhut portibion. Asangapon ma di debata na di gijang. Amin. Udul mahamu. Mered dihita bukit dan nomor 41 ayat 4. Tangion hamuma hatani debata turpuk epistel minggu tasadarion tersurat di Psalmen 80 ayat sada sahat rodi walu tajahama mergati soring edde sian si asap ale si parmahan Israel saya manangi maho ai hodo si adu Joseph songon biru-biru saya petaridahon maho ale habar marhabang sahon herubim. Saya sungguli mahal buamu, joloni Israel, dohot Benyamin, dohot Manase, jala saya Roma ho mangrupi hami. Ale debata saya pasuang mahami, jala pasihar bohim asa malua hami. Ale Jehovah bata sebao, saja lelengon manusu serihus ho, midatangian di bangsom. Di pangaton hodo tunasida roti ilu-ilu, jala di painu potodo tunasida ilu-ilu martahu-tahu. Di baheko do hami ide, kehubar hubulan jala asai di alesi aka tsunami doho. Ale debata sebaut, saya pasuang mahami, jala pasihar mabohim asa malua hami. Ido sahatna, martua do akada tumangion hatan debata, jalan no piopsa. Amin. Mared dehita bukit de nomor 44 ayat sada doh 2.
taha tidakkon maha porsiautai, songon na hina tidakkon ni dongata saha porsiau di sadok portibion, rak mahita madok, au porsia di bata Jehovah, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinuboni si Maria, naga bega biar siato di porbadia, adorak suaguan, iro tuhata na tumaun na berni di penghuman di selatus, nama terpajal doi bana di hau pinur silang, na tuat tu bano turu tanu, na mulak mangulu di hari patulu, nama naik tu surgo, lahun tu siamun debata Jehovah, amanai pargogun suatu dosani, disimai bana pemanulak sogot tu tanu, mangumi halak na mangulu do nama. Au percaya di perbadia, jaladong sada hudia nabadia, huria topan halak Kristen akan nabadia, do biasa ni dosa, do dihatain namando, mulak mengulu sogot dangi halak nong mate, do yang uluan nasura suda, amin. Hudul mahamu. Tak bagaimana titing namasa di huriata dari mingguan. Titing di huriata Minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 na parjolo goar ni minggu sadarion ima minggu apen parjolo do topik dungo laho manomunomu haroro ni Kristus paduahon padidion nabadia sadarion minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 patupaon ni huriata do padidion nabadia di parmingguan bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB tu yanakon ni huriata ima sada Jeff Harry Gaja anak niamata ya sarto Gaja inang inawati boru surbakti sektor Saroha 2 Liora Kristabella Simanjuntak boru niamata keluarga Firman Simanjuntak inang rezeki boru Silitonga sektor Sion tolu Jul Birendra Panuturi Siahan anaknya mata keluarga Paulus Partohap Siahan inang Novita Karista Boru Simatupang sektor Satahi opat Gabriela Arunika Duma Boru Sitorus Boru Niamata Yose Rizal Estra Sitorus inang Rineja Wijayanti Nauli Boru Pajaitan sektor Godung 5 Sarah Maharani Boru Simanjuntak Boru Niamata Ngolu Simanjuntak inang Lenaria Boru Ritonga sektor Saroha patuluhon ruas namoding na di hari Jumat tanggal 1 Desember tahun 2020 nasalpu nunga marujung ngolu ni Fredik Ladingan Bernada Sinaga umur 47 tahun anak niamata Situa AM Sinaga alamat Jalan Komplek TVRI Polres Blok 8 nomor 8 Pondok Gede sektor Godung sadarion Minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 pukul 10.30 WIB dipatu pada parminggu di rumah duka na niuluhon niamang pendeta Luhut Simbolon laos duduti do acara tutup peti paborhaton tu TPU Pondok Rangon tatang yakoma asa tumuibu terapur rohani keluarga nani tinggal hotsa paupaton
penggalangan dana Natal. Sadarion Minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 tolu, duk sidung jamita pasahap peliat tujolo dohita marhite amplop laho tu haporluan Natal mardomu tusi adorang sojamita mardala do tolu kantong persembahan sada A sada B dohot tu ulaun komite HIV AIDS. Palimahon rapot huria. Sadarion Minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 tolu pukul 10 tolu wib satu nasai dipatupa do rapot huria maringanan di ruang serbaguna A. Sahalinai ujahon sadarion Minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 tolu pukul 10 tolu wib satu nasai patupaun ni huriata do rapat huria. Palimahon pasahat tanda kasih. Sadarion Minggu tanggal 3 Desember tahun 2020 tolu di Parminggota bahasa Batak duk sipul jinahahut titingon di pasahat huriata do songon tanda kasih di keluarga almarhum Sintua Robinson Silitonga nahinan siala pakkobasion nasida nasalelengon di huriata. Papituhon Natal Parhalado Seresot HKBP Kebayoran Baru hari Jumat tanggal 8 Desember tahun 2020 tolu pukul 10 pitu wib di Patupado Natal Parhalado Seresot HKBP Kebayoran rap dohot keluarga situa pensiun dohot parusia padita pensiun nomor huria di HKBP Kebayoran Baru maringanan di gereja HKBP Kebayoran Baru jala omma songon undangan tuamu amanginang akasitua nami naung pensiun. Pasiahon Natal Sekolah Minggu hari Sabtu tanggal 4 Desember tahun 2020 tolu pukul 10 wib di Patupado Natal Sekolah Minggu kelas 1 sampai 6 SD maringanan di gereja dohot hari Minggu tanggal 10 Desember tahun 2020 tolu pukul 10 tolu wib di Patupado Natal Sekolah Minggu Batita dohot balita maringanan di gereja taon. Sia kunjungan sosial Natal dalam rangka Natal di Patupa huriata do kunjungan sosial Natal turuas naung leleng naso marminggu doho namar said goar-goar doho jawal kunjungan boima tajaha di warta cetak sadarion. Pasapuluhon marhite namasa bencana alam dibona ni pasogita si hotang samosir dohok bakara hubahas alani tabahem ma pangurupion marhite bantuan spontanitas nata pasahat dung tu baskom nang disiapon huriatta di putu haruar ni gereja ton jala tapasaha mai duksae parmingguota sadarion. Pasapuluh sadahon akatiting selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot ulang tahun Ari Parbagason. Parhalado dohot ruas ni huriat tapasaton selama ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tu sude ruas ni huria na tubuh manang marbagas di tanggal tolu sahatu tanggal 4 Desember saya itu hatama nama masu-masu molotunga dong ruas ni huriata naso tarsura dope guarna di titing na ulang tahun sadaron di Papua ma tu ganup situata dohotu sekretariat.
pasap puluh sadahon. Aka titing naso jinaon, obartu titing cetak sadarion, denggamma tajaha, songonima saha ni titing di huriata di bagasan minggu sadarion. Tainguk bima manangyakoni tujoloni tuhatta. Jala sebelum pinasahat ma tu panitia Natal laho madoada. Horas madihita salutna. Amanami doina nami, kami sian panitia Natal, mandok selamat Advent na parjolo ma tuhita sude. Amanami doina nami, kami Dewan Konunia ditujuk do di sermon parhado, songon kami panitia Natal 2020 do tahun baru 2024. Amang dot inang, onma varian Natal, tuhita sude, do tema kemuliaan bagi Allah dan damai sejahtera di bumi. Sian Lukas 2 ayat 14. Amang dot inang, parjolo sahali Natal di gereja ta, ima Jumat tanggal 8 Desember 2020. Natal parhalado seresot Kebayoran. Ima parhalado aktif keluarga parhalado pensiun keluarga. Masuk mai pukul 10 pitu wib. Lanjut mai itu tanggal sia Desember 10 Desember 2020 ima korong iana kota manang Natal sekolah minggu. Sekolah minggu batita dan balita. Sabtu 9 Desember Natal sekolah minggu masuk pukul 10 onom wib. Minggu 10 Desember 2020 Natal sekolah minggu batita dohot balita masuk pukul 10 tolu. Lanjut mai amang inang di tanggal 12 Desember 2020 hari Selasa Natal lansia masuk mai di pukul 10 wib amang dot inang. Lanjut mai di hari Kamis tanggal 14 Desember 2020 Natal seksi ama masuk mai di pukul 10 walu wib. Lanjut mai amang inang Sabtu tanggal 16 Desember 2020 Natal seksi remaja masuk mai di pukul 10 onom wib. Lanjut amang inang di Minggu tanggal 10 pitu Desember ada Natal 2 di sini. Natal punguan keluarga muda masuk mai di pukul 12 wib. Di minggu ini Natal Napo Sebulung NHKBP masuk di pukul 10 onom wib. Lanjut amang inang di Jumat tanggal 22 Desember 2020 Natal seksi perempuan masuk di pukul sia wib. Lanjut amang inang di Sabtu tanggal 23 Desember 2020 Natal bersama keluarga di rumah masing-masing. Amang dot inang Minggu tanggal 24 Desember karena masuk di hari Minggu, ibadah Minggu berdalan do songon nasomal ima di bahasa Batak pukul 8, bahasa Indonesia pukul 8, 10.30 bahasa Indonesia. Lanjut mai di malam Natal amang inang. Pukul 10 onom bahasa Batak, 10 onom bahasa Indonesia di ruang serbaguna A, dot pukul 10 sia wib. Di onom kali ibadah sadari. Lanjut amang inang di Senin tanggal 25 Desember 2020 Natal umum dot perjamuan kudus. Di Patu Pahuriata do perjamuan kudus masuk pukul 8 wib
bahasa Batak, Walubib, bahasa Indonesia, Saplusada, Sapulu Onom, bahasa Indonesia di gereja ta. Amanginang di hari Selasa tanggal 26 Desember 2020 pesta Natal ta Paduaon Amanginang. HKBP Kebayoran Baru bermasmur. Ima masuk di pukul 10.06 WIB. Di hari lanjut amang di Minggu tanggal 31 Desember ibadah permingguan Amanginang menjelang Natal tahun baru. Ima di pukul 8 WIB. Bahasa Batak pukul 8 bahasa Indonesia, 10.30 bahasa Indonesia. Di minggu ini malam tahun baru Amanginang. Di pukul 10.06 bahasa Batak, 10.06 bahasa Indonesia di Serbaguna A, pukul 10 sia WIB. Ima di malam tahun baru karena masuk di hari Minggu Amanginang. Amanginang kami sian panitia adong do ucapan syukur di kami manang amplop nomor rekening di panitia di son boy ma hamu Amanginang mangisi setelah khotbah minggu di tanggal 10 tanggal 10 Desember 2023 ada 3 hali mandurung selesai jamita Amanginang. Ima sian hami panitia Natal jika adong hahurangan nami menjelaskan boya Amanginang manukun di panitia Natal manang tu AKWA grup masing-masing di sektor masing-masing. Ima kata sian hami saya horas mahita sude horas mah. Horas Amanginang pinagi rumah tu keluarga almarhum Citua Robin Silitonga. Kita dong asa huria di huriata HKBP Kebayoran Baruon. Amata Situa Robinson Silitonga. Ima sada parhalado napinabaki di hurion. Jalanang mangalehod dirina marhubas di huriatau. Jala tahirim boy paborhatot tanyan saha ro ditiki halehetanna. Menjelang tu masa pensiun. Alai didok tu hata itap nima naboi tarulai bana alani i dung di paujung tu hata ngoluna tapa borhat do nang nata haholongi siap bagas joroon. Hobar tu SOP ni huriata diargai huriata doaka parhaladuna sahat tu nama masa pensiun alai aladang sahat tu masa pensiun nunga marujung ngoluna idonata patupan waeng patuduhon holong nerohata nadoho dohita maka holongi di naposona amang Situa Robinson Silitonga imanata pasahat tanda kasih sedarion di nang burhutagaul. Dan ketiga anak di sini walaupun tidak bisa bersama-sama di sini. Bapak Amang adalah hamba Tuhan yang menerima tahbisan di gereja HKBP Kebayoran Baru ini di sini. Dan mengabdikan diri menghamba sebagai di Tuhan juga di gereja ini. Dan kita berharap kian diberangkatkan pensiun dari gereja ini. Tapi Tuhan berkata lain. Tuhan telah mendahului perjalanan kehidupannya. Makanya kita telah berangkatkan juga dari gereja ini sekaligus menanggalkan tahbisannya. Namun gereja mengingat, menghargai
pelayanan dan ibadahnya. Inilah yang akan disampaikan oleh seluruh jemaat HKBP Kebayoran Baru, Tuinang Boruhuta Gaul, dan juga seluruh anak-anak. Dengan tanda kasih ini mengingatkan Inang dan anak-anak adalah keluarga hamba Tuhan di HKBP Kebayoran Baru ini. Tuhan memberkati. Paduan suara Satai.
Maredde hita bukuedde nomor 354 ayat sada rodi ujungna hukma tapa pungu peliata pelia sada A sada B dohot pelia 2 pelia tu ulaun komite HIV AIDS.
Dameni debatana sumurung sias saluhu naroha. Ima mangaramoti ate-ate roha doho pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Selamat Advent marihita. Barita nauli di mingguta sadarion. Dung di patari parhita masuk tu tahun baru parhuriaon. Manang minggu Advent. Imasiane panggilium ni si Markus. Di bidu 10 mamuka sian ayat 24. Saha rodi ayat 37. Songonom madidok takasma tapai hut-hut. Alai diaka ari idung salpu haporsuhon odeng makulum mama taniari jaladang marsinodang bebulani mardabua makabitang sial langiti jalahumutal maaka hagugo onni parlangitan. Jadi dia on nasidama anak nijol mairo marhite-hite obun matat hagugo doho hasangapon gudang. Laos disima suron naka par di surgo papunguho naka napinili naisia deba desa nawalui sia suhi ni tano saha rodi suhi ni langit alai sia kawarai ma guru hokkamu tu dosana ia dung martunasi pucuna jala rukar bulungna boto omunama naung jonok par taunan las. Suang le songoni jupa di dahamu masa akka odeng boto omuma naung jonok haso songgopna. Situtudo hatakot tuhamu na suatu pasalpu bang soon sojolo songgop sasudinai. Salpu pesogo langi doho tanoon anggo akka hatakidang naolo salpu. Alayang guarina doho sadi harina dangadong nau botosa. Nang suru-suruan na di banua gijang nang anahipe daholan amai. Tagam mahamu, dungo mahamu, aidang diboto hamu manang sadihari tikinai. Upamana songokala na marhutasada na manadikot jabuna, disagi hodoh waso tuaka na posona, tuganup siulaun na bejala si jaga pitui didokon merjaga. Atong dungo mahamu aidang diboto hamu manang sadihari rotuan napuna bagasi manang dibot niari manang dinatonga borngin manang dina maratahwa manuk manang ditorang ni ari sotung jupang sahamu mudum dinaroi bana topu aitu salhu na hamudo hatakon dungo ma hamu ido sahana hamunak kadongan di bagasa goarni itu hatta Yesus hobartu kalender gerejawi nunga masuk kita tu tahun baru parhuriaon nalaos taguari minggu Advent na parjolo molodung masuk kita tu minggu Adventon dua pangalaho naikon atusata jala si putih hatta siam mingguta sadarion songon naung tabereng di joloon ngamulai galak lilis sada ketika sebuah sinar mulai muncul itu tanda-tanda ada kegelapan-kegelapan yang harus disisihkannya. Alanilam marsinodang maitokin nari, ido bana tu minggu Advent na mangihut akan bertambah menjadi 2, 3, dan 4 sehingga diharapkan dengan cahaya-cahaya yang begitu terang akan menerangi setiap hati orang, menyisihkan setiap kekalutan, rasa kabut sehingga akan terang benderang ala nunga di depan mata sebuah pesta akbar, perhelatan sukacita orang percaya menyelamatkan, merayakan keselamatannya. Mololau mar pesta Natal mahita tokin nari, sotung taetongi pesta Natal nidonga doho tetangga. Ima pesta
marningot haluaut tabi. Kalau saya merayakan Natal, saya mau merayakan keselamatan saya. Jalan nga jongjong nang dijoloon, laho manai rohata, supaya kita semakin bersuka cita, semakin bersemangat untuk merayakan sebuah kasih Allah yang begitu besar. Jadi mulai di hutan na jolo songono mulai galak lilin, akada danak sikola minggu ngai terhato di pabua tu inongna, oma ngagala belilin. Abui be manuhor baju nai beruina. Akka mata pe ngabui di pabuyan no tu akkai nata. Asa itu orhian baju nai beru mamis tahun natalon molo adok kepeng na. Molo suadong unang polai utang-utang. Nah peduahon makna Advent yang diartikan adalah sebuah penantian panagamon lausido nanido nitopi minggutta sadarion dungo laho manomu-nomu haroroni Kristus. Molodung di patadaho tuhita Jesus si paduai. Jesus do napatorakod di turpu tahun nakining pabuwa dang di portibion inganan nahot. Dunia dengan segala kemegahan kejayaannya bukanlah untuk selamanya, tetapi segalanya akan berakhir, akan berlalu. Nama baik, kekayaan, popularitas, kecantikan, semuanya akan berakhir, ada ujungnya. Aladang di portibioni nganat tanahot ido baik diajari naking sisian nai, pabua narodo ibana muse disada tiki, ima tiki parpudi sebagai pengadil, laho pajong joko ganu jolma, untuk menghakimi setiap orang. Dan jelas dikatakan dalam kitab Wahyu, maka buku kehidupan akan dibuka pada saat kedatangannya nanti. Yang melakukan kebaikan dan kesetiaan akan dipersilahkan turut menikmati hajatan, pesta sukacita Sang Tuan yang telah menyediakan makanan kenikmatan yang abadi. Alai akka namurtad yang tidak siaga di dalam iman percayanya, maka akan menanti kepadanya kematian yang selama-lamanya. Alanido hamunak kadungan, molo di guari nuaing masa-masa partikyata adalah masa-masa penantian. Ido bain puasa di momosi, kenapa kita dikuatkan untuk tetap beriman. Dan bahkan paradoksnya di saat kita diajak untuk tetap setia dalam iman, tetapi ternyata juga kita tak luput dari berbagai-bagai penderitaan, berbagai-bagai kesulitan, dan berbagai-bagai apa yang menjadi rintangan. Lam solhot halak tu Tuhan, semakin dia mendekatkan imannya kepada Tuhan, ternyata diperhadapkan dengan berbagai-bagai penderitaan. Tetapi sia-siakah? Itu yang dijanjikan odo na nijajihon di Yesus di haroronai, bahwa itulah akhir dari penderitaan orang-orang yang setia. Supaya ketika kita tetap selama penantian tidak akan merasa kecewa. Dan gabe murtad habor seota, karena kita punya pengharapan. Karena kita akan melihat di depan ada imbalan yang luar biasa yang disediakan Tuhan. Ido bajot pinatudos songo sahala partani. Buasa olo ibana loja mangobak hauma, manao las nyari, sipata manao nudan, gojak-gojak digabo di haumai. Kenapa dia punya semangat? Karena dia menatap dengan pengharapannya
ada nantinya padi yang menguning, yang akan dia tuai, yang akan dia pundak dengan nyanyian-nyanyian merdu, dengan penuh sukacita. Seharusnya di saat kita menanti, kita harus disemangati oleh imbalan yang disediakan oleh Tuhan, bahwa apapun penderitaan, apapun yang kita hadapi sekarang, itu bukan akhir daripada pertarungan iman kita. Dangi ujung ni hapor siauta, alaya dongdo nanaing paradeon ni tuhatta, ima las niroha na saliling nililing na. Lalu ada orang yang abai, adong dohala na apatis, adong dohala na sosiaga, gak mau tahu, rakkaru binoto belagi dok muse molodung mate ibang muse rohi dang binoto boto be katanya. Hamu nakadungan na jelas na naing pasahaton na tuhita ima bahwa segalanya akan diberdirikan oleh Tuhan. Alanido dang abai honota, dan jangan bersikap apatis. Tetapi kalau kita mengatakan identitas kita sebagai orang Kristen, ikut pasti hodo, benarkah Yesus itu akan datang kembali? Apabila kita belum mampu memastikan, maka juga pengharapan kita tak akan sekuat, tak akan sealot daripada orang-orang percaya yang mau bertarung, naolo merjuang di bagasan penderitaan alani hapor siaunlah. Alani doa munak kadongan molo dido nak kening molo dungo, jaga waspada. Untuk apa? Allah selama kita menantikan, di situ akan banyak godaan. Di situ akan banyak rayuan. Di situ akan banyak tantangan-tantangan. Dan tawaran-tawaran dengan kemasan-kemasan menggiurkan. Sehingga kita akan terlelap. Gabe gudang ma namiber hapor seona. Iro bena sa dipaingot kita, makanya di dalam surah sidik kita, di surah H2 tai saya didoi, hendaklah engkau setia sampai mati, maka aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Sai burju maho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani. Kesetiaan harus kita uji dengan sikap siaga. Kewaspadaan juga harus kita asah dengan tetap bersikap setia. Ido nanaing togihonotna nang dimingguta sadarian. Kesetiaan di ngolu tahun, kewaspadaan hadungoon akan menghindarkan kita dari berbagai-bagai apa yang akan mengusik, menodai, manegai hapor siauta. Termasuk di mingguta sadarion di natongon rapita dohot dongata na saportibion merayakan hari Eid saportibion. Asa sudi kita membentengi diri. Semua penyakit-penyakit sosial muncul karena kita dalam keadaan lemah. Nalengah dohita, maka kita dimasuki oleh berbagai penyakit sosial. Ido baina ditogihok kita nang sadarion di parningotanon, asa masing-masing kita waspada. Dungo dan kewaspadaan sambil menanti dikatakan adalah kewaspadaan menantikan dengan sikap yang dinamis. Dang na berpangkutangan, dang na sambil martukolisang, pai maimahon ujung nangol-ngolan. Songok kamu na pai mahom manangahasi pai maumu ay molo sambil marwea-weado hamu sambil chatting-chattingan, mana ada bosannya, mana ada lengahnya. Alayunang dohot tiki mabigi jamita marwea-wea. Cukuplah ketika menantikan. Artinya penantian orang percaya menanti terus melakukan kebaikan, melakukan pekerjaan-pekerjaan imannya, maka dipastikan saat kita menanti iman kita semakin kokoh,
pengharapan kita semakin kuat, dan pada akhirnya kita menjadi bagian dari orang-orang yang akan turut nantinya mendapatkan kenikmatan yang disediakan Tuhan. Ngadi bait Tuhan Yesus perumpamaan tentang 10 perempuan yang bodoh. 10 perempuan, 5 orang dengan siaga, dengan obornya yang berisi minyak. Alai Roma na limanaya itu emak. Anom mai katanya. Gudang 2 lapo di si. Tapi pada saat arak-arakan pengantin datang, perempuan gadis yang bijak telah siaga, dan dia bersama dengan arak-arakan memasuki pesta sukacita. Sementara 5 si bodoh kalang kabut mencari minyak, sedangkan warung sudah tertutup dan akhirnya pintu pun tertutup. Semasih Tuhan baik. Mari kita tetap di dalam pengharapan supaya pintu-pintu anugerah yang disediakan Tuhan akan tetap mengucurkan anugerah-anugerah dan berkatnya, dan itu hanya didapatkan orang yang berjaga-jaga. Holat dihalak na dungodoi, na bersikap waspada totong di bagasan mempertahankan iman, kebenaran, kepercayaan, jati dirinya sebagai anak-anak Tuhan. Maka di dunia ini pun kita akan tangguh, akan kokoh, akan bisa melakukan apa yang menyenangkan hati orang lain. Terlebih nanti di saat Tuhan datang, maka Tuhan juga akan turut tersenyum-senyum menyambut kehadiran kita, lalu dia akan berkata, disinilah anakku sayang, marilah nikmatilah kenikmatan yang sedang disediakan oleh Tuhanmu. Alani dungo mahita managap paroroni tuhata. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema Tuhan nami di paingoto di minggu nami sederion. Di naung masuk kuriam tu minggu Advent, tu minggu tahun baru parhuriaon. Paingotok kami Tuhan, di naung lamajonok pesta bulu pesta las niroha, mamestahok karorom tu portibion, laho pada mehoko dohot kami, alai laos padua hok kami sian parhatubanan di dosa marhiti anakmu Yesus Kristus. Alani naing takas mangaradi hami, asa sitok kami marlas niroha, unak kolan naik kami berpesta hura-hura, manang naholan seremonial diak ka pesta nami, alai naing parsidohot kami Tuhan, bagian nilas niroha nasiaban wagijang hobar tu tema ni Natal nami di bagasat tahunon kemuliaan bagi Allah di sorga, jala damai sejahtera di portibion. Alailaus di mingguat penod di paingok dohami, pabua na managam dohami nang diharorom na padua helihon, pabua portibion danginganan nahot rodi saliling nililing na, sude portibion rap doho hinaudina, kejayaan na, popularitas na, doho nang akka na adong di ibana, nalahosal pudui, alayadong donahot rodin saliling nililing na, ima hatam, ima panurirang yomu, ima jajim, babua nunga dihatahoko, narodoho muse diari parpudi, ima songon panguhum nabulun, laos diharoromi Tuhan masa makana sohea masa, humutal manangaka portibion, jalan nunga adong akka patujuloni, nunga masa nang akka lalo nabulun, nunga masa nang tsunami, na baru do pedongan nami Tuhan nuaing manaon na porsuk, disihotang doho di bakara, songoni diak kaporang na boy mangalek sehon, tarlumowi ma dihagogoon ni kekuatan bom atom, jala diperhitungkan diak perang-perang nuklir, na boy mangalek seho portibion.
Ali Tuhan nunga di surira kokoi. Alay nang pemalek seportibion. Naing pay baruam mudo. Akka ngolu na baru di akka na porsea diho. Ido bain na dito gihoko kami di minggu nami sadarion. Asa totok kami dungo. Asa bersikap waspada. Mewaspadai akka panurirang pergap-gap. Ajaran-ajaran sesat. Naboy mangaliluhok kami. Asa dungo kami totong Tuhan. Laho pay mahoko. Huhu mangulahon nakkaulahon nadinggan. Mangulahon haporseon nami. Totok kami giat bekerja. Ulet bersemangat. Jala ido tadda-tadda ni halak na dungo doho waspada. Ido tadda-tadda ni halak na may mahot Tuhan debata. Dada modum-modum, dada bermalas-malasan, dang martukulisang, alay totong di bagasa na kahiras ni roha, diaka ulaw na. Tuhan mau lihat utangnya kok kami masuk diaka pesta perayaan Natal, nanaing mamuka matuaka minggu nanaing ro, ho masuk di nama masu-masu, siada dana name sahat tulan sia, asa sude goklas ni roha. Laos songonima Tuhan nami, dia karapok na pinacang ni huriam, naing marapot turia masa darion, manotopon program doho anggara belanja di huriam tu tahun 2024. Tuturi sudah ruas ni huriam, nama doho tirapoti dong ho akan aposom, asaboy akan aduminggan, husak kapihami siulaon ni huriamon tu tahun nanaing ro. Songonima Tuhan nami, hutangnya kok kami akka dongan nami natongod di bagasa kabo ni roha keluarga tinadikon nya manami Frederick ladingan bernada sinaga ala naung di paujuko ngoluna homa Tuhan natotong mangapuli sude keluarga tarlumobi di naposom amanami amang situasi naga na martilaha matua anggiat totong di bagasan gogo doho benge ni roha. Hutangnya kok kami matuhan nangaka ruas muna di bagasa parsahiton. Na pihak di rumah sakit. Nang na dirawat di bagas. Ho matotong marhite tangam muna gugoy mamasu-masu nasida. Asa anggiat Tuhan lam humipas nasida. Secara khusus hutangnya kok kami. Ina nahu haholong hami. Inang nyonyara na marbun boru sinaga. Naborhat dia kaminggu nasalpu maruba tu penang jala diari natwari Tuhan nunga madalani sada proses operasi nama cebelga jala penuh resiko alai denggado mardala di penang jala nungalam sumuang inanami asima roham Tuhan lampasiko mahahi pasonna asa tumibu inanami boy mulak muse tu Jakartaon rap dohot tami nang dihuriamon pasu-pasu sudah keluarga napa ture-ture hosa ali Tuhan nami marningot donak kuriam rap dohot portibios sedarion di tahun HIV AIDS na marningot dohami Tuhan dia ka ancaman-ancaman akka namasa akka sahit na songoni jorbut alani Tuhan nami naing mamarhiti sudah kami boy majaga hod diri mewaspadai diri asa boy Tuhan lam terhindar kami sianak kasahi na jorbut si songoni pargugoy pamareta nami menuntaskan nang portibiope asa anggiat Tuhan boy lapu hilalahok kami namar damesonang tong mau liate ma Tuhan nami mau liate madang lupa kami manang yakod dongan nami imana sedang mengalami hasusaan na disihotang doho na di bakara tukoma Tuhan marhite akka na pinasupasum laho mangurupi nasida diakka keluarga na korban apuli manang nasida di bagasa Yesus martangia kami amin. Marede mahita laos ditik marede disima tapasahat piliata tujulo imatu pakta tu pesta Natal tak.
Tamado hita madok mauliate tu debata Jahoba ala di paboto honibana do tu hita nalaho salpu do sogo langi doho tano alai naho do anggo hatana rodi saliling lilingna. Saya asima rohana dihita. Sai di pahot marohata arhaporsiai hatana marhite-hite todi parbadia. Dungo mahamu jala paringgas mamartangiang asa marlas nirohahamu paimahon harorona. So
tatang yakom ma piliata. Ali di bata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhu silehon-lehon na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon pati bulhok karajaum mu ditong atong alihuriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalaputa dahami gudang ni silehol-lehom itu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata manami rodi saliling-liling na. Mauliate marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasa tau parhuriaon naung salpui. Asinirhamdo napasahat to kami tu bagasa tau na ibaruon. Huida hami di bagasa nasa tau ni denggan di basam. Buas doho mangaleho barita nauli tu hami. Asa mardame jala marhasonangar rohanami. Ditabay hodo bilangan niya kana porsea. Akka na burju manguloy hatam, di pargugoy hodo akka na porsea doho na posom, akka naung mamaritahok kabalgaw mo dito nga to nga ni huriam. Tung nasohay bilang addo sudedenggan ni basam nasa tao ni, siya minggu tu minggu, siya bulat tu bulan, saha rodi sadarion. Di baheni hupuji hami magwar mo jala hupasangap hami maho, sa igom-gomi jala pasu-pasu manak kuriam. Tabay bagan upari torop niya kana porsea na marholong ni roha diho. Say parara maharajaw mo ditano batakon, doho di sadok pulo. Say ramoti huria masaunang saw tahi ni parjaha na mga bati, hararara ni harajaw mo. Say unang loas suriam di susay, di gaori manang dileay, ramoti makana pinili mo, pay masaha tuhanguluan. Say ramoti masudi na posom, na mamaritaho barita nauli, say jo makasi pilibegu doho parugamo na asing, asa doho na sida pasangapo guarmu. Say ramoti majala parbadiay mahuriam, saha rodi haroro ni Tuhan nami, Yesus Kristus. Amen aliaman namin na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajamu, say sau malomo ne roham di banua tongosongon na di banua gijang. Leho matuhami sa dari okang uluas siya pari. Sesa madosa nami songopan esa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasahor homa damena tutodim. Shalom.
Amanami nanami hobar tu buah-buah naking dung masih jalangak kita di juluad di para di huriata do kotak sumbangat tu dongata na di sihotang doho na di bakara. Ima buah-buah siak kami moliate mak.